Hai guys, yuk kasih makan si ocol baby arwana aku. Sekalian kita update di hari ke-15 di kolam akuarium aku. Makanya makin rakus nih guys. Nih si naga aku juga udah gendut banget guys. Pertumbuhannya juga udah kelihatan dibanding pas baru datang guys. Next kita coba kasih makan jangkrik guys. Kira-kira udah mau apa belum ya guys? Komen di bawah ya guys, dan kasih saran. Jangan lupa follow, like, share juga ya guys. See you.